Ndi nthawi yankhani kuno ku NBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera lero anakhala nawo pamwambo wa nsembe ya misa pa mpingo wa St. Peter's Catholic Cathedral mu mzinda wa Mzuzu. Fodya olemera makilogalamu oposa 132 million ndiwo awagulitsa ku msika wa fodya ku Mzuzu pomwe amautseka msikawu lachisanu lapitali. Ndipo mu nkhani za masewero, chikho cha masewero a mpira wa miyendo cha matimu ang'onoang'ono a mboma la Blantyre achikhazikitsa pomwe matimu okwana 90 apikisane. Tili ndizi komanso zina, khalani pomwepo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakhala nawo pamwambo wa nsembe ya misa yomwe yachitikira pa St. Peter's Catholic Cathedral mu mzinda wa Mzuzu. Pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera, Dr. Chakwera atafika pa mpingowu anawalandira ndi Bishop Mthandizi Sujo Nyirenda wa Diocese ya Mzuzu. M'mawu ake Bishop Nyirenda wapempha Amalawi kuti apitilize kupempherera dziko lino polimbana ndi mavuto omwe likukumana nawo. Dr. Chakwera akhala mchigawo cha kumpoto komwe agwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Pakadali pano Dr. Chakwera wati chikhalidwe ndi chofunika polimbikitsa bata ndi mtendere mdziko muno komanso pofuna kukwanitsa masomphenya a boma a Malawi 2063. Mtsogoleri wa dziko linoyu wanena izi pamwambo wa chaka chino wa angoni akumzimba wa Umthetho ku Hora mboma la Mzimba. Kuchokera ku Hora, Jackson Sichali wadza ndi nkhani yonse. Kuonetsa umuzi, mtendere komanso chikondi pakati pa angoni akumzimba, iwo anavina magule osiyanasiyana pokondwerera mwambo wa chaka chino omwe mutu wake unali kugwirana manja polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Poyankhula pa mwambowu, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati chikhalidwe ndi chofunika kwambiri polimbikitsa mtendere ndi umozi pakati pa magulu a anthu osiyanasiyana. Mtsogoleri wa dziko linoyo anatinso kulimbikitsa chikhalidwe chosiyanasiyana zimathandiza pogawana nzeru pamwe angachitire zinthu limodzi popitisa patsogolo chuma cha dziko lino. Apa Dr. Chakwera anati mutu wa chaka chino wa Umthetho ndi ofunika kwambiri polimbana ndi mavuto osiyanasiyana omwe adza kamba kakusintha kwa nyengo mdziko muno. Machikulu nchakuti miyambo ngati yotibweretsa Malawi pamodzi komanso ngakhala alendo akunja pamodzi nkusangalala nafe ndi miyambo imene imaonetsa kufunikira kwake monga kwa mutu wa msonkhano wa lero, umodzi ngati dziko kuti tikhoza kuyendera chimodzi limodzi nkumapita mtsogolo tili ndi masomphenya amodzi. Mtundu uliwonse udziwe kuti ku Malawi nkwawo ndipo amasuke pakuchita zinthu zimene zigwirizana ndi mtundu wawo, amasuke pakulankhula zimene ayenera kuphunzitsidwa ngati chilankhulo chawo. Nkosi ya makhosi mbero yachisanu inati mavuto omwe akudza kamba kazosatira zakusintha kwa nyengo asokoneza mayiko ambiri kuphatikizapo dziko la Malawi, kotero pakufunika kupeza mayankho othana ndi vutoli. Inkosi ya makhosi mbero inathokozanso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kudzipereka polimbikitsa chikhalidwe mdziko muno zomati zikuchita kuonetseratu kuti Dr. Chakwera ndi mtsogoleri wokonda dziko lake. Pamwambowu panali gule wa ingoma pambali pa magule ena, ndipo mwambo wa chaka chino unali wapadera kamba kuti angoniwa amakondwereranso kuti mfumu yawo inkosi ya makhosi mbero yachisanu yakwanitsa zaka 10 ili pa ufumuwu. Ena momwe anafika pamwambowu ndi mkazi wa mfumu Misuzulu Kazweritini kuchokera mdziko la South Africa, inkosi ya makhosi Zulugama kuchokera kusongea mdziko la Tanzania, mtemi wa atemi Kiyungu, nthumwi zochokera ku maiko a Zimbabwe, Kenya komanso akuluakulu ena aboma mdziko muno. Jackson Sijali, MBC, Hora, Mzimba. Ndipo Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake
ndilodzipereka kugwirana manja ndi mafumu komanso magulu ena onse pofuna kukwaniritsa chitukuko cha ulimi wa minda ikuluikulu komanso ntchito za mafakitale mdziko muno. Dr. Chakwera wanena izi poyankhapo pa zomwe inkosi ya makhosi Mberwa yachisanu inanena popempha boma kuti lipitilize kukhazikitsa zitukuko zosiyanasiyana m'bomali. Jackson Sichali wadza ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati boma lake ndilozipereka kutukula dziko lino kudzera mu ntchito zosiyanasiyana maka za ulimi komanso mafakitale. Mtsogoleri wa dziko linoyu anayamikiranso bungwe la Mzimba Heritage Association kamba koyika chidwi pa zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuyenera kuchitika m'bomali. Apa Dr. Chakwera anati pambali polimbikitsa ndondomeko ya mtukula pa khomo komanso ndondomeko ya zipangizo za ulimi otsika mtengo, boma lake liwonetsetsa kuti lamaliza ntchito yomanga sukulu ya ukachenjede ya Mberwa m'bomali. Pakali pano inkosi ya makhosi Mberwa yachisanu yathokoza boma pa thandizo lomwe lapereka kumwambo wa chaka chino wa umuthetho, ndipo yalonjeza kuti mafumu apitirira kugwira ntchito mothandizana ndi boma. Jackson Sichali, MBC, Hora, Mzimba. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yapempha mabungwe omwe si aboma ndi akadaulo a zaulimi kuti ayike chidwi chachikulu pa ulimi wa minda ikuluikulu pofuna kukweza ntchito za ulimi mdziko muno. Ndunayi imayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa mabungwe ndi akatswiri a zaulimi komanso boma owunika momwe ntchito ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo komanso minda ikuluikulu ikuyendera. Zambiri mu ripoti ili la Foster Maulidi. Poyankhula pa zokambiranazi nduna ya zaulimi Sam Kawale anatsindika zakukonzanso ntchito yopereka zipangizo za ulimi zotsika mtengo komanso ulimi wa minda ikuluikulu. Iwo ati mwa zina afuna kuthandiza alimi okhawo omwe ali ndi kuthekera kochita ulimiwu ngati bizinezi, ulimi wakasinthasintha komanso pali ndondomeko yakalembera wa malo ndi alimi ndi cholinga chofuna kuyika chuma choyenera ku ntchito za ulimizi. Koma ndunayi yati pakufunikabe chidwi chachikulu kuchoka kwa mabungwe ndi akatswiri a zaulimi pothandizira masomphenyawa maka poyika gawo lochuluka la chuma chawo potukula alimi. Timafuna tafotokozere zimene unduna wa zaulimi wachita pa nkhani ya kusintha kwa kagwiridwe ntchito kathu kumbali ya zaulimi, komano kupatula pamenepo timafuna timveso chokera kwa iwo kuti akhoza kutithandiza motani kuti ntchito yathu ya ulimi ipite mtsogolo. Ngati boma tipereka ndalama zambiri ku maprojekti osiyanasiyana kuti ulimi othirira ukhale mchimake. Ndiye tifunanso anzathu awawa kuti ndalama zimene zimabwera m'Malawi muno mabungwe mwawomo asamangopangira mapulogalamu ongophunzitsa anthu, komano ndalama zina azitenga akapatsa alimi athu azipanga ulimi othirira cholinga tikhale nchakudya chokwanira komanso ndalama zokwanira. Mkulu wa bungwe la Oxfam lomwe linakonza mkumanowu mogwirizana ndi bungwe la Sisanet Alingalireni Mihowa wati zokambiranazi zatsekula maso ndi kupereka chiyembekezo, ndipo atsimikizira boma zakuzipereka kwa mabungwewa pothandiza kukweza chuma cha dziko lino kudzera mu ntchito za ulimi. Chachikulu chimene anena nchonena kuti afuna kuti tikhalenso ngati pakhale pakaundula odziwa kuti kodi mabungwe amene asala boma akupereka chani ku ma sectors amenewa aulimiwa, ndipo ife tilokonzeka kuthandizira zimenezi kuti zichitike. Koma chachikulu chimene ifenso timapereka upangiri ndi chinkana munaona kuti bungwe la Sisanet linakhala likupereka ndithu ndondomeko momwe tinaonera kuti AIP yayenda bwanji ya chaka chatha, komanso tini mabungwe ena ngati Mwapata, mabungwe ambiri amene akhala kupanga kaundula ona kuti zinthu zikuenda bwanji. Zimenezi ndi zimene tingathe kupereka kuboma. Boma la Malawi lidakhazikitsa ulimi wa minda ikuluikulu ndi cholinga chokweza ntchito za ulimi, ndipo ndalama zokwana 161 biliyoni kwacha zidayikidwa ku ulimi mu ndondomeko ya zachuma ya mchaka cha 2024 kufika chaka cha 2025. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Bungwe la Food and Agriculture Organization FAO lapempha nthambi ndi magulu okhudzidwa pa nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti akhazikitse njira zothandizira kupewa ngozizi zisanachitike ndi cholinga chofuna kuteteza chuma chomwe chimawonongeka pa nthawi ya ngozi. Wayankhula izi ndi mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la FAO a Daniel Baleri pa maphunziro omwe bungweli linachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Thokozani Jumpha. Dziko la Malawi limakumana ndi mavuto monga kusefukira kwa madzi ndi njala kamba ka kusintha kwa nyengo, ndipo dziko lino akuti likufunika lipeze njira zoyenera kuthana ndi mavutowa.
poyankhula pa maphunziro omwe bungwe la FAO linachititsa, mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku bungwe la FAO Daniel Barrel anafotokoza kufunika kubweretsa njira zothaninana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zimadza kamba kusintha kwa nyengo, kufuna kulimbikitsa kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Ndipo mkulu woona zokonzekera kuthana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi ku bungwe la Dodma Moses Chimphepo anayamikira boma ndi mabungwe omwe amapereka chithandizo kwa anthu mu nthawi ya mavutowa. Chimphepo wapemphanso boma kuti lipereke ndalama zokwanira ku bungweli pofuna kuthandiza kukonzekeretsa bwino anthu omwe amakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ifeyo programu imene yoti kumapanga zinthu mwa machawi komanso mwa nthawi yoti musanakhudzidwe ndi ngozi zinzofunikira kwambiri. Mwachisazo ngati tikudziwa kuti chaka chino titha kukhala ndi ng'ambo, pali zinthu zingapo zimene tingapange kuti tipange kudzala zimene zakudya ndi cholinga kuti nthawi ya ng'amba iji zitha kudzatithandiza monga ulimi wa nthindira ndi zina zotero. Anthu oposa 500 anamwalira kamba ka madzi osefukira omwe anabwera ndi namondwe wa Freddy, yemwenso anachititsa kuti anthu opitirira 4 million akhudzidwe ndi njala mchaka cha 2023. Mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia wati kulimbikitsa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za mmera mpoyamba nkothandiza kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya a Malawi 2063 pa nkhani za maphunziro maka pochepetsa kubwereza kwa ophunzira mkalasi. Mkulu wa nthambi ya mmera mpoyamba ku mpingo Mbusa Edward Kanthuzi amayankhula izi pamwambo wotsanzikana ndi ana a mmera mpoyamba omwe akukayamba skulu ya primary. Grant Muhango ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sijali. Kafukufuku akusonyeza kuti ndondomeko ya mmera mpoyamba ndi maziko komanso gwero lochepetsa kubwereza maklasi kwa ophunzira zomwe zingathandize kuti athe kumaliza maphunziro awo mu nthawi yake. Pachifukwa ichi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo nthambi yoona za mmera mpoyamba mu mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia akhala akuthandizana ndi boma poonetsetsa kuti ndondomekoyi ikuyenda bwino mdziko muno. Mkulu wa nthambiyi Mbusa Edward Kanthuzi wadapitiriza kuthandizana ndi boma polimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba mdziko muno. Ngati tikufuna kuthana ndi umphawi wa kumitundu, umphawi umene ndi wangonagona, tikuyenera kuti titumizana athu kuma maskulu a mmera mpoyamba, chifukwa mwana amene uja amakhala ndi foundation yabwino imene imatha kumuthandizanso kuti akule bwino, komanso amakhala ndi kuthekera konena kuti akhoza kukafika pa level yonena kuti kupanga ma business kapena kugwira ntchito chifukwa chonena kuti ali ndi foundation yabwino. Mmodzi mwa makolo omwe anali nawo pamwambowu a Jonathan Vumu anayamikira sinodi ya Livingstonia polimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba kwa ana m'magulu osiyanasiyana. Mwana wina aliyense wobadwa ndi ulumali ayenera ayikidwe pa skulu, chifukwa choti akabwera ku skulu amaphunzira limodzi ndi anzake, akamaona anzake akamasewera Yesu amajoyina masewera nawo, akamaona anzake akamalemba Yesu akulemba. Zimamthandizira kuti akule mu ubongo, akulenso ndi mphamvu ndi thanzi kapena minyewa ya mthupi ikhale yolimba. Nde mwana wongomusunga ku nyumba alibe choti angachione choti chimuthandizire kuti iyeyo azikula kapena azichita zinthu zimene amene anabadwa olungama bwinobwino amachita. Pamwambowu ana anachita masewero osiyanasiyana ngati mbali imodzi yokondwerera tsikuli. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera lero anakhala nawo pamwambo wa nsembe ya misa pa mpingo wa St. Peter's Catholic Cathedral mu mzinda wa Mzuzu. Fodya olemera makilogalamu oposa 132 million ndiwo awagulitsa ku msika wa fodya ku Mzuzu pomwe amautseka msikawu lachisanu lapitali. Ndipo mu nkhani za masewero, chikho cha masewero a mpira wa miyendo cha matimu ang'onoang'ono a mboma la Blantyre achikhazikitsa pomwe matimu okwana 90 apikisane. Takulandiranso mu nkhani zathu. Tipite mu nkhani za malonda. Msika wa malonda a fodya a chaka chino autseka mu mzinda wa Mzuzu. Mneneri wa bungwe loyendetsa ulimi ndi malonda a fodya la Tobacco Commission Telefolas Chigwenembe watsimikiza izi. Malingana ndi a Chigwenembe,
pofika lachinayi msikawu unali utatulutsa ndalama zoposa $395.3 million kuchoka ku fodya oposa 132 million kilogram, koma achigwenembe atiposa chedwa atulutsa tsatanetsatane wamomwe malonda a chaka chino ayendera. Ndife osangalala kwambiri kuti malonda a fodya amene tatsirizawa anali malonda abwino kwambiri. Inali season yopambana kwambiri tikayerekeza ndi zaka zina m'mbuyomu. Taona mitengo yabwino imene yasangalatsa alimi, yasangalatsa Tobacco Commission komanso anthu ena okhudzidwa ndi nkhani za fodya. Taonanso kuti pa nthawi imeneyi pamene malonda amachitika sitinakumane ndi mavuto amene akanatha kuyimitsa malonda. Zimenezi zikuonetsa kuti malonda athu anayenda bwino kwambiri. Tikhale tikuonkhetsera bwinobwino kuti kodi fodya yense amene wagulitsidwa kapena wagulidwa ndi ochuluka bwanji, komanso kwapezeka ndalama zochuluka bwanji, ndipo tilengeza zimenezi posachedwa yapa. Tingofotokozanso kuti masiku angapo akubwerawa tikhale tikulola kuti fodya amene anatsalira, fodya yense amene anatsalira agulitsidwe ndithu, ichi mchingezi timati clearance sale. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yati iyamba kugwiritsa ntchito ndondomeko zatsopano zakamangidwe kwa nyumba mu mzindawu. Mkulu woona za mapulani mu mzindawu a Coast Chanza ati izi zithandiza kuti anthu ambiri apeze malo okhala potengera kuti chiwerengero cha anthu chakula tsopano. Iwo analankhula ndi Patrick Dambula. Ambiri amene machokera ku Blantyre komanso wina aliyense amene akudziwa mzindawu tili ndi nyumba zambiri zimene anamanga Malawi Housing Corporation komanso anthu amba ni mabungwe ena. Nyumba zinamangidwa kalekale ma late 50s, ma 60s. Komano pakale panopo anthu ambiri akafuna kumanga nyumba akumapita kumadera osiyanasiyana amene ali kunja kwa mzindawo. Izi zimapeka vuto kwa anthu amene akugwira ntchito mzinda wa Blantyre kuti azikhala nthawi yayitali yoyenda kuti akafike ku ntchito nkubwerera. Komano pa nyumba zimene timatchula za Malawi Housing zinthu zachikale. Ndiye plan imene tapangayi ikuchita recommend kuti maereza amene akanjeza nkolokosa A and B, Sochist, Chitawira na Peri ndipo ina kulikonse ku nyumba za Malawi Housing. Abungwe la Malawi Housing komanso kwa iwo amene anagula nyumbazi akafuna kuti akonze nyumba zawo akuyenera kuti asatire ndondomeko imene zalembedwa mu plan imene timene tikuitcha Blantyre Urban Structure Plan. Plan imene ikusonyeza kuti madera amene muzikhala nyumba zimene pa Chingereza amaziti high rise residentials, nyumba zosanjikizana mpaka na kuyambira mosachepera nyumba 5. Tipereke chitsanzo cha nkolokosa, mbali mozi ya nkolokosa katika nati nkolokosa A or B kuli nyumba munazokwana 250 kamina 300. Apo tuthandiza kuti mafamily zokwana 300 amene makhala malo amenewo. Koma malo omwewo tati timanga nyumba zosanjikizana zipezeka kuti tikufikira anthu ochuluka mwina 1000 families. Ndiye plan imene ikugwirizananso ndi plan imene Malawi Housing ali nayo yofuna kuonesesa kuti mizinda yonse ya Malawi muno ikhale ni nyumba zosanjikizana. Chifukwa kuti mtundu wathu wachuluka komanso anthu ambiri afuna kuchepesa nthawi yopitira kuntchito kwawo. Ndiye awa ni maplan athu anyuwani athu amakono onesesa kuti mizinda yathu ikuoneka kuti ikukhala ndi nyumba zooneka. Banki ya Standard yapereka thandizo la ndalama zokwana 15 million kwacha zothandizira msonkhano wa zomangamanga wa chaka chino omwe ukuyembekezeka kuchitika kuyambira pa 7 mpaka pa 9 August m'boma la Mangochi. Poyankhula adapereka thandizoli ku bungwe la National Construction Industry Council NCIC. Mkulu wa zamalonda ku banki ya Standard Graham Chipande ati banki imazindikira kufunika kwa ntchito ya zomangamanga pokweza chuma cha dziko lino. Thandizo limene talandira kuchokera ku Standard Bank ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Choyamba kusonyeza ubale umene tili nawo. Thandizo limene lili likuonesa kuti Standard Bank ndiyo zipereka malingana ndi mmene amanenera eni yake kuti tikuonesesa kuti ziko litukuke kapena pa chizungu driving Malawi's growth. And kupanga kuti ziko litukuke limafunika kuti ndalama zofunikira zipezeke ma projects osiyanasiyana. Koma malingana ndi conference imene takhoza imene yukachitika kuyamba pa 7 August mpaka na pa 9 August kukakhala zokambirana zosiyanasiyana
maka zogwirizana kuti kodi ntchito ya zomangamanga tingayitukule bwanji, tingapange bwanji kuti tipange zinthu zolimba, zooneka bwino, zokhalisa, tingapange bwanji kuti Malawi itukuke. Ndiye mabanki mmene apangira a Standard Bank ndi zinthu zofunikira kwambiri. Komanso iwowo akabwera ku conference kumene koko akaona zinthu zimenezozo, kukakhalanso kukambirana ndi pasana zero kuti kodi tingapitise bwanji investment mu construction industry. Ndipo mkulu wa bungwe la NCIC Engineer Gerard Konje wathokoza banki ya Standard ponena kuti thandizoli labwera mu nthawi yake pomwe tsopano atsala pang'ono kukwanitsa mulingo wa ndalama zokwana 100 million kwacha zomwe zikufunika pa msonkhanowu. Ifeyo monga ngati Standard Bank tachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tikhoza kupeza mwayi ukakhala nawo pa conference imene akonza anzathu a NCIC pamene akhale akukambirana zinthu zambirimbiri zokhuzana ndi chitukuko komanso ntchito zomangamanga. Mmene maziwira muja ifeyo ngati Standard Bank timayikapo mwini pa ntchito ya chitukuko m'Malawi munomu, kaya ndikuzera mu ntchito za ulimi, kaya ndikuzera mu ntchito za okopa alendo, kaya za migodi za mafactory mmene zonsezi zimadalira anthu oti azithandiza kumangamanga zinthu zoti zikhala ndithu zolimba komanso zotetezeka. Takhala tikumaona ngozi zosiyanasiyana maiko ena ndi ena osiyanasiyana, komanso takhala tikumakumana ndi ngozi mwina za madzi kaya mphepo. Ndiye tikumafuna tizionesesa kuti zinthu zimene tikumanga zija zizikhala ndithu zolimba zothandiza kuti zikhozanso kumapitira mtsogolo muja. Nokhaso mukuziwa kuti zinthu zambiri zimene timamanga zikaya ndi misewu, kaya ndi mabuilding akuluakulu, kaya ndi mabridge, timagwiritsa ntchito ndalama za anthu a Malawi. Misonkho imene timalipira kumakhala tikusonkha mu njira zosiyanasiyana. Ndiye tikufuna kuti ndalama ngati imene monga ya Malawi izigwira ntchito ndithu moyenerera komanso kumathandiza kupanga support ma structures olimba kuti mwina tikamapita mtsogolomo ana athu ndi adzukulu athu so azizazipeza kuti zinthu zimene zizi ndi zimene anthu anayamba nombuyo mwathumu ifeyo tingazitengere bwanji kupita patsogolo nkumapanga no improvements amenewo. Munkhani za masewero. Chikho cha masewero a mpira wa miyendo cha matimu ang'onoang'ono a mboma la Blantyre achikhazikitsa pomwe matimu okwana 90 akhale akupikisana. Mwambo okhazikitsa chikhochi unachitikira pa bwalo la kumanda kuchileka mbomali. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pa mwambo okhazikitsa chikhochi, mkulu wa kampani ya Amazon Group Limited Moses Kunkuyu omwenso ndi nduna yazofalitsa nkhani anati akufuna kusintha kaganizidwe kudzera ku masewerowa pomwe zinthu zikunka zisintha mwa makono. Mpira masiku ano unasintha, si chinthu chongosangalatsanso, si chinthu chongolimbitsanso matupi. Chinasinthitsa mpira nchakuti kuti ukhale ngati ntchito kwa anthu ena. Azigwira ntchito yosewera mpira, kugwira ntchito yokocha mpira, ntchito yoyimbira mpira, nkhalenso kunenera mpira kumene. Chinasinthitsa nkaganizidwe, anthu anayamba kuganiza mosiyana. Player pano amaganiza kwambiri, okocha amaganiza. Chimene tikupempha nchakuti mwina anthu azikhalanso oganiza ngati munthu osewera mpira, kuganiza mozama ngati okocha mpira. Tidziganize choncho maganiza dziko lathu tsopano. Kusiyana nkuti fotayi bando yachipa endi dzingotukwana atsogoleri pa Facebook. Ndimachokera ku Blantyre, ndabadwa kulira ku Blantyre, madera onsewa amene kukumenyedwa mpira umenewo ndikoti ndiliko ndi chimene ndimachita kumeneko. Kubadwa kwatiye Somba, kukula kwa Kapeni, kukula kwa mbali naye kwatiye Somba kumeko, ndimakhala kwa Kuntaja kwa Kunthembwe, koma ndili zochitika kwa Chigalu, ndiye kuti kunoko paliponse ndikhoza kupondapo. Tsono sitinganeneze kuti chikho ichi chimene kumanga ndi Blantyre yonse tikachipangire chifukwa cha UMP yokha. Titakafuna UMP ungotenga constituency imodzi, ungotenga ndalama iponya constituency imodzi imene. Mlembi wa komiti yoyendetsa masewero wa mchigawo chakumwera Darius Kachala anati komiti yawo ionetsetsa kuti chikhochi chiyende bwino. Watokoza chifukwa cha kama zimene zilipasamangolera kwambiri ndipo ndikukhulupirira anthu ena aso akufuna atengerapo. Tikuyamba next week. Iyi inali launch. Next week akuyamba ma registration china chonse chidisi. Ifeyo ngati akufuna social Saturday. Pamambowu panabwera anthu osiyanasiyana monga mafumu, mphunzitsi wakale wa timu ya Mighty Mukulu Wanderers Meke Mwase, komanso osewera wakale wa timu ya Flames Chiukepo Msoya ndi ena. Pamasewero otsegulira mpikisanowu, timu ya Chikuli Young Eagles inagonjetsa timu ya Kumanda All Stars 10-9 kudzera pa mapenati pomwe analepherana posamwetsana chigoli china chilichonse. Amin Musa, NBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake.
President Dr. Lazarus Chakwera lero anakakhala nawo pamwambo wa nsembe ya misa pa mpingo wa St. Peter's Catholic Cathedral mu mzinda wa Mzuzu. Fodya olemera makilogalamu oposa 132 miliyoni ndiwo awagulitsa ku msika wa fodya ku Mzuzu pomwe amautseka msikawu lachisanu lapitali. Ndipo mu nkhani za masewero, chikho cha masewero a mpira wa miyendo cha matimu ang'onoang'ono a mboma la Blantyre achikhazikitsa pomwe matimu okwana 90 apikisane. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndipo ndikufunirani masana opambana.